И нӧшта патриотизм йылысь. Регионса мыжу вештан управление котыртіс челядьлы «Зарница» ворсӧм. Ассьыс вынсӧ петкӧдліс 40 ныв-зон. Ордйысьӧмсӧ котыртісны некымын тшупӧдӧн. Медводз юнь 5-ӧд лунӧ муніс кокньыд атлетикаысь эстафета, а юнь 7-ӧд лунӧ котыртісны военно-патриотическӧй ворсӧмысь медшӧр этап. Россиялысь дӧрапасӧ лэптіс «Лидер» командалӧн капитан Ярослав Савченко. Кольӧм вослӧн котыр лоис медбурӧн, а таво ныв-зон бара на шедӧдісны вермӧм. Прилив энергии, эмоций. Ставыс зэв ёна кажитчис. Чайта да, дыр на кутам казьтывлыны тайӧ ворсӧмсӧ. Чужӧм колана опыт, мый ковмас верстьӧ олӧмын. Ставныс бура петкӧдчисны, но вермисны медбуръяс. «Лидер» котырлы паныд водзсасис «Динамит», «Лётчики» да «Звезда» командаяс. Медся сьӧкыд вӧлі мытшӧда полоса. Отсасисны ныв-зонлы мыж вештан управлениеын зільысьяс. Найӧ велӧдісны найӧс маршируйтны да лыйсьыны пневматика винтовкаысь. Ставнысӧ пасйисны диплом да медальясӧн. Испытал колоссальное удовольствие. Нимкодь вӧлі видзӧдны, кыдзи найӧ ордйысисны, синмыс ӧзйис. Ныв-зон петкӧдлісны, мый найӧ вермасны дорйыны чужан му.